Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian halaman 9, kitab Sulukul Abdi ila Ma'rifatillahi Ta'ala. Adapun nihayah taubat, yakni puncaknya taubat, adalah taubat dari lupa kepada Allah Ta'ala sekejap di mata. Nah, ini barangkali taubatnya urang arif billah. Jadi Allah Ta'ala menjadikan manusia ada beberapa martabat, pandangan, nilai yang berbeda di sisi Allah. Ada manusia itu disebut namanya awam. Awam tuh yang kaya kita nih nah. Kaya kita nih ngarannya urang awam. Urang awam ini sifatnya, ujar si Abdul Qadir Jailani di dalam kitab Fathul Bari, mun kada hilap, mun kada salah, itu dua sifat. Kita nih awam nih. Yang pertama, kita ini qillatul khauf, sedikit takut dengan Allah. Nah, ketika kita sedikit takutan dengan Allah, maka kita ini wani maksiat lawan Allah. Jaraah jar. Jaraah tu artinya wani. Karena kadada takut. Tahu ai pada kada boleh ditonton, tatap manonton. Tahu ai pada kada boleh nguyai urang, tatap ai nguyai urang. Kan kita nih, tahu ai pada lampu merah, tatap manyubarang. Nah, jadi ada namanya qillatul khauf, sedikit takut. Nah, orang yang sedikit takut itu, orang itu karakternya wani maksiat. Nah, itu kita tak. Mudahan dosa diampuni Allah. Yang kedua, kita ini qillatur raja. Qillatur raja itu artinya sedikit harap. Harap lawan Tuhan itu kurang. Harap tuh kurang. Dalil kita kurang harap, dalilnya kita kulir beribadah. Kaya membaca Quran tuh tahu pada ganal Al-Quran pahalanya. Satu huruf dibalas 10 mun kita kada baudu, satu huruf dibalas 25 hasanah mun baudu, satu huruf dibalas 50, di bawah sembahyang, cuma sembahyangnya baduduk, satu huruf dibalas 100 hasanah munnya kita sembahyang badiri. Mudahan anak cucu hafal Quran. Amin. Nah, jadi tahu kita ganal pahala. Cuma pertanyaan sebuting di diri kita, tabacailah Quran? HP hari-hari aja di tangan, nah, kelewet-kelewet jeriji. Gitu, tak. Nah, ini kita tak, kita tak. Ini kita, jadi kita nih awam jadinya ngarannya. Awam, kita nih jadinya awam, nah, gitu. Nah, kita awam ini banyaki istighfar, banyaki bertaubat, banyaki duduk hadir di majelis ilmu. Mudahan dosa diampuni Allah. Nah, satu. Naik kedua. Ada manusia itu martabatnya namanya khawas. Atau urang menyambat khawas ini urang nang beilmu. Karena al ilmu itu nur, ilmu itu cahaya. Dengan cahaya inya hawas. Hawas itu bahasa kita. Hawas jar pinandu artinya. Oh, ini halal nih, ini haram nih. Gitu tuh. Cuma urang hawas ini pun kada luput jua daripada gawian nang kada bagus. Kada luput jua daripada gawian nang kada bagus. Di mana lurungnya? Nah, lorongnya itu pintangan syahwat, mengikuti hawa nafsu. Nah, di situ lorongnya. Kita urang awam ini jahil maraganya. Jahil. Jadi oleh karena itu, memang 75% di antara asbab-asbab, penyebab-penyebab kita terjadi di dalam dosa, di dalam maksiat, itu yang pertama adalah penyebabnya jahil. Jahil. Kada tahu bahasa kita. Ih, kada bulih kah, jar. Nah, ya tetap. Hidup mun kada beilmu sama kada belampu. Karena ilmu itu lampu. Al ilmu nur, al ilmu misbahuz zolam, al ilmu samsun, ilmu qamarun, ilmu nujumun. Jadi ilmu tuh kaya bintang, kaya bulan, kaya matahari, kaya lampu, misbah, siraj. Jadi ilmu. Berarti hidup mun kada beilmu, kada belampu. Kada tahu mana halal, mana haram. Sangkaan kana aja, kada tahu luput. Nah, jadi ada di antara asbab maksiat itu jahil. Bahkan ini kebanyakannya jahil, jahil, jahil. Innama at-taubatu alallahi. Hanya saja menerima taubat atas Allah Ta'ala, lilladzina, bagi orang-orang yang ya'maluna as-su'a, yang mengerja mereka akan nang jahat, nang kada bagus. Nah, mengerja jahatnya bijahalatin, dengan sebab kejahilan mereka. Berarti ini dalil menunjukkan jahil itu kada berpengetahuan agama, itu di antara salah satu sebab orang itu jatuh di dalam maksiat. Sama itu. Han, berarti dalil hidup ini mudahan katuju badedangar. Nang badedangar ni gin kaya apa kah? Ya, nang laki komplain lawan nang bini, "Ikam ni umanya ai, kalau ka hulu ka hilir ke pengajian, di mana majelis guru ada ikam. Cuma ku dengar-dengar di rumah, bemamai ini, bemamai itu, pamamaian banar pang." Jadi ujar nang bini manyahuti, "Itu untung abahnya ai ke pengajian, jakanya kada tulak ke pengajian bangat pada ngintu." Ujar nang laki, "Ayo mangaji, mangaji, mangaji." Nang mangaji ni gin kaya apa kah? Apalagi kada mangaji. Kakanakan tu nah, nang dara-dara, nang bujang-bujang tu nah. Itu ta. Kulir inya di dapur. Nyata inya kulir di dapur, memang kada bisa menyayur. Kada bisa menggangan jar urang Hulu Sungai. Itu ta. Nang bisa menggangan, bisa menyayur gin bisa ai kulir. Itu, apalagi sudah nang masak ada wayah ini. Nah, jadi oleh karena itu ilmu itu penting banar, ya, penting banget supaya nang mana halal, mana haram, supaya jangan iltibas, taparangguh, mana pembatal, mana nang sunat-sunatnya, sangkaan bujur ja berataan. Nah, oleh karena itu ada istilah al-jahlu babun azimun yadkhulu alaihi asyaitanu. Jahil itu pintu gerbang. Yang masukan ke dalam pintu gerbang itu oleh syaitan-syaitan. Nya masuk ke hati kita. Jadi siapa hati nang jahil, ibaratnya rumah itu selalu terbuka untuk syaitan. Kita rumah munnya malam kita kancing, kaluku maling masuk, ya kah? Kaluku penjahat masuk, kita guring. Nah, jadi oleh karena itu mudahan hidup ni beilmu. Al ilmu haris, ilmu itu penjaga. Al ilmu hafiz, ilmu itu pemelihara. Al ilmu asim, ilmu itu security, ilmu itu polisi, ilmu itu abri, ilmu itu kan hidup munnya beilmu ada nang tukang jaga hati ini ada. Ada tukang jaga hati itu ada. Ada tukang jaga hati, kada nang ranjah barait tah. Nah, dia tetap. Nah, satu, dua. Nah, urang nang beilmu di mana pulang? Urang beilmu ini inya bisa penyakit hawan muttaba. Ya kah? Hawa nafsu nang diikut. Dia tu ikut. Bukan maraga kada tahu. Ya nang di dalam Al-Quran tu, "Wan najmi idza hawa," demi bintang apabila turun bintang itu ke bumi, apabila hari kiamat bintang tu gugur ke bumi. Satu riwayat najmi itu Quran, "Wan najmi idza hawa," demi Al-Quran yang turun dari langit. Ada lagi yang memadahkan, "Wan najmi idza hawa," demi Nabi Muhammad yang turun di malam Isra Mi'raj. Ada najmi itu Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad tuh kaya bintang jua, Quran kaya bintang. Jadi kumpasnya kita. Kaya urang di laut, nang kaya urang di Arab, ketika malam bintang itu jadi kumpas. Ini timur, ini utara, ini selatan, ini Syam, ini Yaman, ini Bahrain, ini Irak. Untung ada bintang, mun kadada bintang, sasat. Nah, untung ada Quran, untung ada Nabi Muhammad. Nah, sampai itu tuh. "Ma dhalla sahibukum wa ma gawa." "Ma dhalla sahibukum," yang tidaklah sasat oleh teman kalian. Nah, dhalla di situ ada ulama tafsir arti dhalla, dalalah lah. Dalalah itu artinya tarkul haq wa fi'lul maksiat bisababil jahli ghaliban. Urang itu meninggalkan kewajiban atau urang itu mengerja maksiat. Nya dusa itu dua buting aja. Meninggalkan nang wajib, menggawi nang haram. Itu ja dusa. Itu ja dusa. Itu ta. Kalau masalah makruh, masalah sunat, apalagi mubah, itu aman-aman aja. Aman-aman aja. Paling umur aja sayangnya tebuang-buang. Nggih, sunat kada digawi, nang makruh-makruh digawi. Iya kah? Nang mubah jangan dikisah. Paling umur aja sayang. Gitu. Yang ngalih itu yang wajib dengan sunat nih. Urang nang wajib digawi, inya kada digawinya, bedusa kalau ngarannya ta. Ya kah? Urang maksiat ditinggalakan, inya maksiat diranjahnya, digawinya, bedusa kalau ta. Berarti dusa tu lurungnya dua aja, meninggalakan wajib dengan menggawi haram. Dusa. Nah, mengapa jadi gugur di situ? Bisababil jahli. Dengan sebab itulah namanya dolalah ngarannya. Ma dhalla sahibukum wa ma gawa. Wa ma gawa, gawa itu gawayah. Gawa artinya gawayah. Gawayah itu lebih jahat daripada dolalah. Gawayah itu artinya tarkul haq wa fi'lul maksiat an ilmin bisababi syahwatin. Meninggalkan nang wajib, mengerja yang haram, an ilmin, berdasarkan ilmu, tahu haja pada itu haram, tahu haja pada itu wajib, mengapa jadi kaya itu? Bisababi syahwatin, dengan sabab syahwat, mengikuti hawa nafsu. Mudahan nang basurban ni dijagaakan Allah. Amin ya Allah. Syahwat, hubud dunia, hubul mal. Ya kah? Talimbah jua tuh, talimbah jua. Nang kaya ahlul kitab jua teh, urang Yahudi. Urang Yahudi tu mencerucut baca kitab Taurat kita. Tahu Nabi Muhammad tu nabi akhir zaman. Di tafsir tu bubuhan ulama-ulama Yahudi tu nya bepandirannya guru sama guru itu nah. Kadada pang urang awam. Artinya mereka itu mengakui Nabi Muhammad itu nabi, ciri-cirinya memang ada di dalam Taurat itu. Cuma mengapa mereka enggan? Anu sabuting aja alasannya, takutan amplop kalau kota bagi. Ini ngarannya guru pancaharian. Kayaknya bepikir, saurang ni munnya umpat Muhammad, berarti jadi bawahan. Muhammad nang jadi atasan. Kaina urang pada-padanya ke Muhammad maanjuri wadai. Ninta. Nah, ya nang samanan kalila, samanan kalila tu iman itu dijualnya. Buktinya kada beiman, nang diunting wadai, diunting baju, diunting amplop, diunting duit. Ah, kaya, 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 kaya murahnya, murahnya. Murahnya, murahnya. Cuma kada kawa ai. Nah, jadi urang alim aja bisa jatuh ka dusa. Ngini nih kita nang maamalakan kitab taubat, kitab taubat ngini. Kita urang awam betaubat, urang nang beilmu betaubat. Mudahan dusa diampuni Allah. Apa sih alim ini dusanya bil gawayah. Kalau urang awam dusanya bidalalah. Urang awam manggawi maksiat gara-gara jahil. Adapun urang alim maksiat bukan jahil. Syahwat, hawa nafsu, hiri dengki, ujub. Nah, mudahan salamat dunia akhirat. Dinta. Kita ini anu di dalam kekhawatiran seberataan. Dinta. Guru, doakan kami lah. Jadi ja guru, aku gin doakan jua ja sidin. Ada ulun ni ceramah babacaan. Inggih, ada urang betakun imbah tuntung babacaan tu nah. Munnya rahatan babacaan ada urang betakun, jawabannya tatap imbah babacaan supaya jangan pagat ceramahnya. Pinta. Jadi apa nang pian takunakan, nang ulun takunakan ni guru ai kada papa ai nah. Nggih. Kita maadaakan haul kiai, mahaul tuan guru. Pertanyaan satu, mengapa kada maadaakan haul Nabi Muhammad? Nah, betakun sama ini. Ini urang sekolah ini. Ini bubuhan kuliahan sako. Anu pikirnya kritis ka jar urang. Urang kampung kada suah. Urang kampung tuh unggut-unggut ja gitu nah. Gitu. Jadi ujar ulun menyahuti, mengapa kadada haul Nabi? Ya kah? Mengapa ada haul guru? Itu tak. Jadi jar, mana haratnya Nabi lawan guru? Nah, jadi ujar ulun, ulih karena harat Nabi itu daripada guru, kadada haul Nabi. Kita ini berhajat dengan doa. Ada manusia tu makam zakat, Bani Hashim, Bani Muttalib, zuriatnya Nabi kita Muhammad. Ada makam madhah, ada makam pujian, kullu mu'minin taqiyin, tiap-tiap urang beriman yang takwa, nang patut manakibnya dibaca. Ya kah? Kalau kita kada patut dibaca manakib, napa gerang? Menjurak jambu urang. Umpama kada cocok, kada usah gin baca manakibnya, kada bagus. Nah, dintu. Yang ketiga ada makam doa. Makam doa itu kullu mu'minin walau asiyan. Orang-orang yang beriman sekalipun inya maksiat kepada Allah. Ya kita nih. Kita nih berhajat, berhajat banar lawan ditahlili kaina. Berhajat banar lawan Allahummaghfir lahu warhamhu kaina. Sekalipun surban di bahu. Ya kah? Lain Nabi kalo, Nabi maksum. Nabi maksum. Urang wali aja ditahlili urang, kita nang awam ini pulang nang aula ditahlili. Iya kalo? Nah, dinta. Jadi ulih karena itu kita nih berhajat dengan doa-doa urang beiman. Karena doa itu bentuk syafaat. Kaya urang tu nang menyambahyangakan, samakin banyak menyambahyangakan, samakin beuntung nang disambahyangakan tuh. Samakin beuntung nang disambahyangkan tuh. Mun kawa, jangan kurang pada 40 nang menyambahyangakan tuh. Nah, gitu. Samakin banyak nang menyambahyangkan tuh, ada nang ahad min arba'in jar urang, saikung takurung nang laki-laki nang dipandang Tuhan, dipandang doanya, Allahummaghfir lahu warhamhu, diampuni Tuhan dosa si mayat itu. Berkat tadi, berkat tadi, berkat doa urang saleh tadi, berkat urang saleh menyambahyangakan tadi. Nah, jadi kita ni behajat banget lawan doa. Behajat banget doa-doa urang beiman tu behajat. Nah, itu jawabannya. Nabi itu urang kada bedosa. Nah, iya kah? Kada urang bedosa. Jadi kada patut haul tu, maulid aja nang patut. Karena lahirnya Nabi nikmat besar bagi umatnya Nabi Muhammad. Berarti pepalingannya wafatnya Nabi Muhammad adalah bala yang terbesar bagi umat Nabi Muhammad. Dinta, kehilangan Nabi itu nah, wafat Nabi itu bala nang besar. Bala nang besar. Man lam yahzan bi mautil alim fahuwa munafikun. Siapa nang kada sedih mati urang alim itu munafik. Nah, berarti bala kalo tak bala kiamat wusta jar. Kiamat wusta. Nah, sudah. Jadi ada dua manusia, sudah. Satu awam, penyebab kita ini jahil. Dua khawas. Khawas tu urang alim. Urang alim pun bisa jatuh ke maksiat, bukan karena kada tahu, tetapi karena syahwat hawa nafsu. Ya kah? Ada hubbud dunia, ada handak minta puji, ada minta harta. Lalu jadi tuan guru menipu-nipu, menjual barakat. Maras urang. Gitu. Ini utasku ni utas anu, tukariakan, harganya 20 juta. Ada di pasar 200 ribu aja harganya. Gitu. Maras masyarakat ditipu-tipu. Gitu. Ini tungkat, tungkat anu, ini tungkat anu. Nah, berkat-berkat. Maras urang. Maras urang. Nah, harganya malaning sampai nang berapa puluh juta. Maras urang. Gitu. Jadi hati-hati pang, hati-hati. Jadi urang alim, jangan ikuti hawa nafsu, jangan jadi ahlul kitab, jangan jadi urang Yahudi, ilmu dijual, iman dijual, keberkahan dijual. Jangan. Nang menjual isinya menipu masyarakat. Nah, ini mudahan paham insyaallah. Yuk, pintu taubat. Yang ketiga ada namanya khawasul khawas. Khawasul khawas itu siapa? Khawasul khawas inilah para nabi, para rasul, para wali. Inilah yang disebut, nah, sambungannya. Nah, kita lihat sambungannya. Adapun nihayah taubat, puncak taubat adalah taubat dari lupa kepada Allah Ta'ala sekejap di mata. Berkata arif billah, hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Artinya kebaikan bagi orang yang baik adalah kejahatan bagi orang muqarrabin. Maksudnya guru, maksudnya sama ini. Bahari ada kakawanan senior, nggih, bekisah. Sidin tuha menamui arwah Guru Saman Mulia. Jadi waktu itu jar ada urang besepeda mendatangi sidin minta banyu. Nangapakah hajat ngitu nah, minta banyu. Jadi ujar Guru Saman Mulia, julak Abah Guru Sekumpul nah, anu jar sidin, datangi guru anu, datangi guru anu, minta banyu ke situ. Datangi guru anu. Inggih guru, inggih. Datangi ke sana. Nah, ketika urang tu bejauh, ada salah satu murid sidin betakun, "Guru, dulu pian menerima aja siapakah datang, siapakah datang urang minta banyu. Napa wahini pian menyuruh guru?" Ujar sidin, "Aku tuha sudah. Tu ada haja nang guru nang lain pulang. Aku," jar sidin, "handak banyak menghadap Allah. Aku handak mengurangi banyak menghadap makhluk." Nah, itu tah. Inilah ngarannya hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin ngarannya. Padahal menulungi urang doa tu kan bagus tuh. Cuma bagi urang muqarrabin, urang nang tuha parak mati tu istilahnya tu lah. Inggih muqarrabin, urang nang di sisi Allah nang dekat, itu bagi inya kada patut. Patut bagi kita belum tentu patut bagi urang. Patut bagi urang belum tentu patut bagi kita. Jadi kada kawa disamaakan tu, kada kawa. Jadi hasanah bagi abrar, bagus bagi abrar, ternyata kebagusan bagi abrar itu kada bagus bagi si muqarrabin. Kada bagus. Kakanakan bemamainan, nang tuha bemamainan. Bayi ajaib ngarannya. Kalau kakanakan bemamainan dasar masanya, dasar karakternya. Nang tuha bemamainan, manganganak. Yang bagus itu kakanak manuha. Ya kah? Nang ngalih itu nang tuha bakakalakuan manganganak. Nah, itu nang kada bagus. Nah, itu ngarannya urang hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Nah, jadi istighfarnya bubuhan urang wali, urang-urang saleh itu, mereka tetap istighfar. Yang diistighfari itu adalah nang aula. Nang aulanya, nang bagusnya, nang bagusnya, nang bagusnya. Ada kisah di dalam tafsir telah kisah anu Abasa wa tawalla, surah Abas. Ada urang menyambat surah Al-A'ma, surah urang buta. Karena kan kisahnya itu muadzin Nabi kita Muhammad, ya kah, yang kedua setelah Bilal, namanya Abdullah bin Ummi Maktum. Jadi Abdullah ibnu Ummi Maktum ini sidin buta. Datang ka Nabi kita Muhammad. Nggih, ngaran urang buta ngini kada tahu Nabi Muhammad ni kedatangan tamu besar. Tamu besar tu bubuhan Abu Jahal di kitab tu. Nang bubuhan, pokoknya nang tokoh-tokoh Makkah. Wah, alhamdulillah, bahasa kita tu lah, datangan ngini nah, betakun agama. Mudahan masuk Islam. Karena munnya Islam nang badahi ini, nang kada badahi maginnya ai. Kapala munnya masuk Islam, buntut maginnya ai. Gitu. Ini sakalinya datang nang si nang buta ngini nih. Nang buta nih datang, sakalinya alim nih, lajari ulun dengan sesuatu ilmu. Nah, ini nang bermanfaat bagi ulun. Si buta ni kada salah jua, kada melihat. Kada melihat pada ada tamu, pada mahahaur. Jadi di dalam kitab itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidin itu mengambil sesuatu yang aham, ya, takdimul aham alal muhim. Aham itu isim tabdil, muhim itu isim fa'il. Mengambil sesuatu yang paling penting daripada yang penting. Melajari Abdullah bin Umi Maktum itu penting. Cuma penting lagi nang maislamakan nang ini nih, nang bubuhan Abu Jahal kakawanannya nang ini nih, nang akabir mujrimihan ini, ini lebih penting lagi ini nih. Gitu. Cuma tatap tagur Tuhan. Nah, ini jurang hasanatul abrar sayyatul muqarrabin. Cuma kalimatnya langkar banget. Kalimatnya abasa wa tawalla. Abasa tu artinya masam muha. Watawalla, dan memalingkan wajah. Ya Nabi kita Muhammad. Di mana Tuhan bagusnya, sayangnya lawan Nabi Muhammad? Allah Ta'ala membawa kalimat pakai gaib, kada pakai engkau. Kalau engkau tuh kasar. Pakai dia, dia. Ya kah? Masam muha dia, berpaling dia. Kalau ikam ni masam muha, itu kasar. Allah masih ijlalan, Allah masih takriman kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini pelajaran jua lawan kita. Jadi mun ada urang salah, jangan ditunjuk di muha. Ta'rid, jangan tasrih, sindir, jangan kada bekukulitan, jangan, lembut, jangan kasar. Sama itu caranya. Jadi urang salah itu munnya dikasari, kaluku inya benakal sama sekali. Sama itu caranya. Itu Quran melajari kita. Ditegur Tuhan Nabi, ditegur Tuhan. Karena yang datang ini buta, yang datang ini orangnya fakir. Gitu. Yang datang ini sudah orang beriman. Gitu. Jadi sama itu kita lihat. Jadi ada istilah hasanatul abrar sayyatul. Imbah ngintu Nabi Muhammad munnya datang Abdullah bin Ummi Maktum itu, marhaba, marhaba, ayo, ayo, ayo datang sini, sini. Diurakakan Nabi surban, diurakakan tikar, diurakakan sajadah, hambal bahasa kita wayah ini. Sini duduk, sini pian duduk, dok. Apa hajat pian? Apa hajat pian? Selamat datang lawan urang nang ulun ditagur Tuhan. Gitu. Nabi, masya Allah. Nah, itu tuh pang lah. Jadi ada nang kita istighfari itu ada. Sekalipun Nabi itu maksum, sekalipun Nabi itu mahfuz, wali itu mahfuz, mereka jauh daripada dosa, cuma mereka tetap setiap hari istighfar. Nabi itu dihitung sahabat, istighfar itu dari 70 sampai 100. Itu yang diperhatiakan sahabat. Nang kada tahu nang di sidin di rumah. Nah, sama itu. Jadi astaghfirullahalazim, astaghfirullah, innallaha ghafurur rahim. Istighfar, bertaubat. Nah, itu, bertaubat. Nah, sudah. Nah, cuma sekadar kita tahu dulu lah, artinya ini orang awam, ini orang khawas, ini orang khawasul khawas. Ini bertaubat dari dosa dengan sebab jahilnya. Ini dengan dosa jua dengan sebab syahwatnya. Ini bertaubat jua dengan sebab lupanya atau meninggalkan nang aulanya, nang lebih bagusnya. Itulah orang-orang saleh bahari, pandangan orang saleh, pandangan orang saleh. Ada contoh di sini. Seperti berjambul jar. Berjambul itu berarti kada bakupiah. Berjambul. Bagi awam, nah, bagi orang awam berjambul kada jadi masalah. Tiada bagus bagi orang nang alim. Kalau orang alim kada bagus. Di orang bahari hilang muruah. Hilang muruah. Nah, itu hilang muruah. Ini barangkali beribadah pang lah. Inta. Munnya main bola bebulang kada cocok jua. Nukar nyagas gin kada cocok. Nah, jadi oleh karena itu hasanatul abrar sayyatul muqarrabin. Ada bebinian bemasak. Imbah bemasak, lalu ketika laki datang handak makan, menangis. Menangis, gitu, menangis. Jadi jar nang laki, "Napa, Ding? Napa, Ding, menangis?" "Ulun minta ampun lawan pian." "Minta ampun apa?" "Gangan ulun kada nyaman." Dintet, anu, kada nyaman. Nah, gangan kada dirasani laki nyaman ai. Cuma takutan kaluku gangan itu kada dikatujui lakinya. Kan menangis minta ampun inya. Nah, inilah barangkali hasanatul abrar sayyatul muqarrabin. Nya urang nang bacicintaan tu dintu, anu, kada handak tadinding, lupa tu kada handak, dianggapnya lupa itu dianggapnya dusa. Nah, itu. Itu bagi urang nang harat pang, kalau bagi kita kada kawa. Inta. Jadi kita tahulah, oh, ini awam nih, ini khawas nih, ini khawasul khawas nih, sama itu. Nah, kemudian pulang adapun cara bertaubat, bukan semata-mata perkataan di bibir saja. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bukan itu aja. Dengan ketiadaan syarat-syarat taubat yang tiga. Nah, garisi syarat-syarat taubat, ada syaratnya. Di dalam tafsir itu ada ulun tadapat, mun kada salah, Ibrahim bin Adham. Tafsir, tafsir. Ada seorang laki-laki datang ke Ibrahim bin Adham. "Wahai Ibrahim bin Adham, aina qauluhu ta'ala? Mana firman Allah Ta'ala nang ud'uni astajib lakum? Berdoalah kalian kepadaku, niscaya aku pasti mengabulakan doa-doanya. Ud'uni astajib lakum. Aina qauluhu ta'ala?" Ujar Ibrahim bin Adham, "Napa gerang? Ulun ni berdoa sudah. Ulun ada hajat, hajat sihat, hajat kawin, hajat ulihi anak. Ni balum dibari nah, balum dibari nah. Ulun siang malam berdoa. Aina qauluhu ta'ala ud'uni astajib lakum? Mana firman Tuhan, ud'uni, berdoa ikam kepadaku, minta ikam kepada aku, astajib lakum, niscaya aku kabulakan doa ikam." Urang alim ni lih, 30 juz di utak. Jadi ujar Ibrahim bin Adham, "Ikam jangan nyalahkan Tuhan. Koreksi diri ikam. Aina qauluhu ta'ala? Mana firman Allah Ta'ala jua?" Nah, ini Quran sama Quran. Aina qauluhu ta'ala? Mana firman Tuhan jua? Ada kalau Tuhan berucap di dalam Quran, "Ujibu da'watad da'i idza da'ani." Ujibu, ajaba yujibu ujibu, fi'il mudhari ke-13. Ujibu da'watad da'i, aku mengabulkan doa-doa orang yang berdoa. Sekalinya ada bacaannya iza, iza da'ani, apabila inya mentaati aku. Iza da'ani ai iza ata'ani di tafsir. Urangnya, "Ya Allah, ulun minta haja." Bejuhur kada. "Ya Allah," urangnya badusta muntung, makanan haram. Kita kehilangan idza da'ani, ai idza ata'ani. Quran itu kada salah, kitanya nang salah. Jadi datang aina qauluhu ta'ala, mana firman Tuhan nang ud'uni astajib lakum tuh. Siapa meminta aku kabulakan. Jadi ujar Ibrahim bin Adham, aina qauluhu ta'ala jua, mana firman Allah Ta'ala, ujibu da'watad da'i idza da'ani. Aku kabulkan doa ikam dengan catatan satu, idza da'ani ai idza ata'ani, apabila ikam mentaati aku. Inilah di dalam hadis qudsi, kun li kama urid, akun laka kama turid. Ya Musa, wahai Musa, kun, jadilah engkau, li, bagi aku, uridu, apa kahandak aku. Apa kahandak aku dituruti. Sembahyang, sembahyang. Jangan maksiat, jangan maksiat. Akun laka kama turid. Niscaya jadilah aku, apa kahandak ikam aku kabulakan. Nah, berarti jazaul ijabah, ijabah. Balasan perkenan, perkenan. Coba kita dulu memperkenankan panggilan Tuhan. Hayya 'alas shalah. Sembahyang kita, lalu kita berdoa, insya Allah kabul doa kita. Ya kah? Nah, inilah pentingnya syarat-syarat taubat. Nah, selagi akan datang kita memandir ada tiga syarat taubat. Insya Allah, yang pertama an-nadam, yang kedua tarkul asam, yang ketiga azam. Selagi akan datang pertemuan, selagi akan datang memandir syarat-syarat taubat. Mudahan dosa kita, dosa keluarga kita, kalau kedua orang tua kita dan jiran-jiran kita, kekawanan kita, mudahan seberataan dosa diampuni Allah dan mudah-mudahan kita mati husnul khatimah. Kita pasti banyak dosa, pasti ada dosa. Cuma harapan mudahan dosa kita diampuni Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah.